Sergiyä, angısı adalı halklararası uşakların gününä, girdi 200-dän zeedä resim, natürmort, dekor işleri. Gagauziyanın incä zanaat okulun terbiä edenneri kendi ellerinnän hazırladılar işleri. Resimci Anastasiya Rakovçina nışannadı, ani herbir yaratma meraklı, onnarı hepsini lääzım nışannamaa. Bütün yıl uşaklar çalıştılar, eni becermekleri üürendilär, angıları verer kolaylık yaratmaa. Serginin açılmasınnan genç, talantlı olannarı Gagauziyanın kultura hem turizma bakannıın başı Marina Semönova kutladı. А наша красивая, яркая, сочная, а самое главное, талантливо выполненная. Bizim gözäl, açık, şıralı hem talantlı sergimiz gözäl yazı açêr. Bän sevinerim, ani çok yıl sıravardı talantlı yaratmaların sergisini açêrız. Bizdä pek talantlı uşaklar. Открываем художественную выставку, выставку детских талантов. А талантов, как показывает практика, у нас много. Nışannadılar en becerikli yaratmaları Komrat muniţipiyasının resim okulun uşakların arasından. Uşaklar dayma pay alêrlar halklararası yarışmalarda. En ii terbiä edennerä diplomnarı hem ödülleri verdilär. Resim okulun üürenicisi Aleksandra Yularjı ikinci eri halklararası yarışmada kabletti. Kızçaaz okula 4 yıl gezer, o pek sever resimnemää. Я представила работу «Морской дракон». Bän kendim resimnedim deniz tematikasına. Te o bulunêr yukarda. İkinci eri yarışmakta aldım. Место в этом конкурсе. Komrat kasabasının resim okulun başı Sergey Savastin nışannadı, ani yıl-yıldan uşakların sayısı okulda zeedelener. En talantlı yaratmaları uşaklar okuldan gösterdi. En çok diplom resim okulu kabletti. За это время и непростое время. Bu yıl pek bereketliydi hem zordu. İlk sıra bizim okulda zeedelendi uşakların sayısı hem üüredicilerin sayısı. Bu vakıdın içindä türlü sergilär, derslär geçtilär, pay aldık halklararası yarışmaklarda. Выставки международные. Çadır-Lunga muniţipiyasının resim okulun üüredicisi Födor Dulogla nışannadı, ani sergidä temsil edildi 60 resim. В этом году мы выставили 60 работ учащихся по всем дисциплинам. Это рисунок, живопись. Bütündän sergi meraklı geçti. Bizim kollegalar da kendi yaratmalarını gösterdilär. Sanêrım, ani uşaklara faydalı vakıt geçti. Наши коллеги с Вулканешской Комратской школы тоже достойно выставились. И мы вот привезли детей сегодня тоже на открытие, несмотря на такую нелётную погоду. Çadır-Lunga muniţipiyasının resim okulun üürenicisi Darya Kraytor temsil etti kendi yaratmasını. O nışannadı, ani taa sever resimnemää. Sergiyä deyni dä hazırladı cenk tematikasına görä resimi. Я хотела нарисовать, ну, последние дни войны. Bän istedim resimnemää cengin bitki gününü. Resimdä karı bekleer kendi sevgili kocasını, ellerindä çiçeklär, dolayında da fidannar. В руках она держит цветы, ну, на дворе, как бы на улице весна, всё вокруг цветёт, там ещё берёзы. Musaafirlär nışannadılar, ani uşaklar temsil ettilär şaşılacek resimneri, onnarda büük talant var. У детей вообще, наверное, в наше время очень глубокая фантазия. Şindiki zaman uşaklarda var derin hem şaşılacek düşünmeklär. Bän beenerim gagauz halkını, sevdim, nicä uşaklar kendi resimnerindä gösterdilär istoriyamızı. Мне нравится, ну вот, как они передают старину замков. Resim sergisi kirez ayın bitkisinädän açık olacek. Marina Topal, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.